Buset miskin. Iya. Ini mic bener-bener lah. Bang, Iya. sekarang begini Bang, sebelumnya saya mohon maaf Bang. Bang, bagaikan keramat, kalau ngomong jangan sepenuh hati. Amir datang kalau hormat, mohon diterima dengan senang hati. Kalau datang sama rombongan jangan pertanyaan. Sebelumnya itu Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Emang pukul 7, pukul 8, Ya, pukul 9 kita jalan. maksud lu Bang? Itu ada siapa di depan pen rame-rame gua bawaan. Waduh. Bang, kalau abang pengen tahu Bang, kalau bukan karena abang tidaklah bintang meninggi hari. Iya. Kalau bukan saya lantaran perawan, gak bakal saya datang kemari sama pengantin Bang. Waduh, rombongan rame-rame begini datang ke sini cuma gara-gara anak sariawan. Buset, itu yang perawan. Perawan bego. Tanya namanya siapa? Nah, dulu iya perawan namanya siapa banyak ini. Gue pengen tanya Bang, yang anak perawan namanya siapa? Jenap. Jenap. Iya, enggak ada Jenap, ada enggak? Hah? Ada nggak si ini ya? Siapa? Si Netnot. Si Netnot. Jenap Bang, bener Bang? Bukan, yang benar. Bukan Jenap Bang. siapa lu? Bukan. E E E E E Ca E Sa Ca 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 sini Ca. Lu ngajarin gua lagi. Namanya Eca Bang. Oh, namanya Eca, Bang. Yasin. Ya. Namanya siapa? Iya, Siapa namanya? Bang, kecil bukan sembarang kecil, Bang. Baik, baik. Tenang, Dewan Panggung udah nyiapin. Pengantin gua tuh, dulu. Ada, weh, pengantin ya. Ayo, dulu. Tenang. Jangan diambil dulu. Hei, ini kecil-kecil bukan sembarang kecil, Bang. Tahun kemarin udah berangkat ke Palembang. Oh. Udah berangkat ke Bandung. Wah, luar biasa. Atas binaan daripada Dewan Bapak Baru. Oh, ada Pak Dewan Marfu. Ini kalau kita contoh Pak Dewan Marfu dari PDIP nomor 1. Dia tuh nomor satu. Iya, tenang Pak Dewan. Insya Allah tahun depan berangkat lagi di kota. Ah, kelompok kami. Ketua HMPSPI yaitu Bapak Edi Taufik. Ini nyampe, tenang aja lu mah. Dikit lagi nyampe. Ya, terus. Bapak Dewan Marhum. Punya dukung terus nih. Ya. Oh, bentar dulu. Kamera jangan diambil. Kenapa? Dari juragan gua. Juragan gua juragan lemonan soalnya. Woi Saud. Bentar dulu. Oh, ada garisnya Saud. Iya, di juragan gua. Woi kan. Saud. Dari juragan gua, Juragan lu belum. Pisahin sama ini mah. Dari Yasin mana yang mau nyampe? Tuh. Ayo. Ayo. Eh, dari juragan gua, juragan lu belum. Ayo. Ya, belum. Oh, berantemnya. Oh, berantem belum. Gaji yang belum. Masya Allah. Hei, Woi, lu ah, kata dewan kita suruh berantem. Bang baju hitam jalan hitam naruh kopi dalam teko. Masuk lu. Kata dewan kita suruh berantem, kita nyari saweran buat beli rokok. Buset, lu tak amat. Kalau rokoknya juara lagi rasa jambu. Ayo, mana? Ayo, mana pilih yang mana? Ini gue yang tahu. Mana? Ke Pasar Jati beli bendera. Cakep. Dulu si Eca puja hati, sekarang dulu kawin sama si Jaya. Hei, lu kalau minyak, kalau duit, kalau ganteng, PA. Lagi deh. Bu Guyu, Bu Guyu. Buset, bu guru, bu guru. Apa lu? Apa emang? Apa? Lah emang apa? Apa? Hah? Apa? Gua menangkis. Ya lu. Udah, udah, udah. Bau. Woi, Wangi apa, Dol? wangi terasi. Tadi gua ke sono. Ya. Gua nyabak pantat gua basah-basah. Ya. Sedep juga ya. Terasi apa nih? Bentak banget. Apa lu? Mana jago lu? Ini. Lah, gua buka pintu bisa. Lah, mana? Jangan sembarang gua anak SD. Terus? Lu liatin. Ya terus. Maaf yang kalau semuanya salah sama saya kalah, Ya, saya tenang. jangan kesinggung. Iya. Lihat. Iya, coba. Ya. Ayo bang, kawin. Ya, tabin, Bang. Ayo. Maaf ini mah kalau Ya. permainan kalah sama saya. Iya. Maaf ini mah. Ya, Bang. Ah, ayo. Iya, maaf ini mah kalau yang kalah sama saya. Terus? Saya mah nggak mau ngejiwain kayak begitu. Iya, buset. Itu kayak dia tuh begitu pencak. Wah, muka kembang. Iya. Jadi, Oke. Iyalah, blok balik tuh. Bang, musik. Ayo. Lah, buka Buset, kembang kan. dikit amat. Lah, buka kembang doang. Gitu. Oh, begini. Iya. Ya udah, gitu aja. Setannya anaknya. Ayo, ayo. Ini lo. Lu ngelawan. Iya. Jadi, weh. Udah duduk, pelan-pelan. Apaan? Buset, bohong gua ke gigi gua. Memang tahu dia giginya gini. Udah, ayo, gua periksa dulu punya gua. Takut nyangkut. Tahu giginya gingsul ya. Ayo benar. Ayo, mana? Mana dia tadi? Tong minggiran tong takut kelilipan golok. Lu golok apa lidi? Ini juragan gua. Belum. Hah? Oh suruh mundur. Yang mana suruh mundur nih? Bang, Kenapa? minggir kata gua. Juragan gua lagi ada acara, lu jangan ngacak. Minggir. Iya minggir. Gua mau tanya sama lu. Kenapa? Maju mentok, mundur juga mentok. Mau pilih mana lu? Lu masa main-main tabok-tabokan? Kan namanya seni kalau itu kita cuma ngeles hari. Nah. Ada kan apapun ada acting. Tuh. Begini. Tuh. Tas. Tuh. Yang begini. Nggak boleh, teman gua. Nggak boleh. Nabok kata. Cakep ini. Ah. Lu kan temen gua. Iya. Lu nabok gua. Ayo mundur. Kenapa? Gua katakan mundur. Tetap gua pantangan gua mundur. Siapa nama lu? Nama gua Rudi. Buset, nama asli dia. Wah, apa lu? Nama asli Rudi. Rudi. Apa? Tuh. Oh. Ini juragan. Ini juragan gua, juragan gua, ini juragan gua. Garisin apa? Gue dari sini juragan gua. Nggak bisa. Garisnya itu. Jangan, ini buat perawatan. Namanya si Udin. Eh juragan gua dia. Juragan gua mana? Kumpulin, kumpulin. Ayo kumpulin. Oh, Bang Bene. Juragan gua. Dewan Marhum sama RW Topik belum. Tenang, RW Topik mana? Oh, ada RW Topik. Ya. Pak Dewan. Oh. Satu, PDIP. Oh, dia. Oh. Oh, dari darah gua. Majikan. Juragan gua. Bang petasannya. Bang ampun bang, bukan nyolong motor bang, bener. Bener bang, jangan bang. Bang jangan bang. Aduh kontol. Ini saweran jangan suka diambil, lu jangan malu-malu seni. Saweran suka diambilin, malu-maluin. Udah ketahuan juragan kita mah hijau, ada yang merah. Lah juragan dia mah kagak ada. Iya. Lah ini. Kelihatan. Ini kan jarang. Gua mah orangnya penyakitan gua mah. Woi, jadi lu ngecilin gua. Lah iya. Tadi kenapa? Juragan gua pesawerannya ada merah ada hijau. Ada merah, ada hijau. Iya. Ada berapa duit? Lah nggak tahu. Gua pakai dulu buat malam minggu, iya. Iya. Ada gope mah itu. Dai, Woi, sekarang lu punya bini. punya bini. Jangan main dicokek ya. Kemarin emang lu bujangan. Tenang ada gua. Udah dulu. Berantem sama tol. Eh Rudi, mundur dulu jalannya mundur dari belakang tengah sawah. Maksudnya? Lebih baik lu daripada mundur daripada mati belum tanpa nyawa, lu pilih mana? Bang, urung kutilang di pohon benal gua kesemak si gua kundur. Gua pulang rasanya mal biar kata gua badan gua remek nggak bakal gua mundur. Oh bertahan Rudi. Tetap gua bertahan. Dibayar berapa lu? Tahu belum man? Rudi, Apa? Lampai itu tuh berarti udah di baru jalannya. Maksudnya? Berapa banyak? Bus, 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 bus. Oh. RW Topik kan dia. RW Topik. Mana dia? Yang punya koin dia. Ketua APPS. Oh. Tenang. Lanjut. Betul. Ayo mundur lagi. Balik lagi, balik lagi. Hop, hop. Woi, sawah. Wah ini nyawer tanggung amat. Bisa 25 lagi. 25 lagi gak cepet. Nyawer tanggung banget. Nyawer 75. Kata gua mah lempengin ke cepet. Bensinnya kalau udah di E. Berantem duit mulu. Pakai di lagi. Tenang, kumpulin. Enggak bensinnya udah di E. Dia takutnya dia bajunya. Dipotong jigo. Ya. Ya kawin. Bus, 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 bus. Oh, iya. Ini teman gua. Ya, masih. Terus. Sini dia. Lalu, tolong lu. Tenang lu. Bang. Ini dari juragan lu cepet. Lu mah juragan gua. Bapaknya mah ketawa mulu. Tenang. Nah, udah. RW Topik belum? Belum. Tenang, belum beres. Tenang, kalau belum beres jangan berhenti. Udah. Kumpul orang digigit banyak. Iya, banyak gigitan. Emang gara-garanya bini lu kenapa pada berantem? Tahu. Jangan jangan. Bagaimana aja bang berantem? Perlawanan juga ambil aja lagi. Ini yang akan jangan. Ini hanya yang membutuhkan. Ya yang Ini hanya yang membutuhkan, yang butuh bini saya, anak saya, mertua saya. sama semua. Terus. Ini tenang, RW topik belum? Mana? Kurang itu RW. Gua mah kalau nyawer kalau belum 2,5 juta gua belakang berhenti. Jangan berhenti. Jangan emang buat bayar. Tenang aja Pak Dewan. Ini buat bayar yayasan loh. Dewan Barhum. Iya komisi. Ya ini bos Excel apa ini pengantin? Gua kalau bawa Yasin belum ngeluarin duit cepetan gua gak bakal berhenti. Oh bawa Yasin. Lah aku mari ini mah biar kata mertua si Jaya mertua aku mah. Ya tenang. Gua potong bayaran lo. Jangan Jaya. Tinggal goceng lagi. Ini main golok ini. Main ayo. Gua belum kawin gua main bacok-bacokan. Tong, tong, tong. Tuh, tuh, tuh. Mana tuh? Ini bisa videoin itu nyawer. Yuk. Ayo. Eh, apa? Lah. Tenang, off, off. Kalau lu tajam, gua bikin kebal dia. Kebalan seminggu bang. Bismillahirrahmanirrahim. Jambe. Jambe. Obat, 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 teruk ongkong. Iya. Gua percaya sama dukun. Iya. Tapi ini mah direakin. Apa jambe? Obat kebal. Jambe minum. Goloknya tajam no, lu mau masuk rumah sakit kok. Iya. Minum, Gua minum. ya. Ini gua minum ini. Minum. Namanya 2,5 lu. Gua mah percaya aja sama dukun. Namanya kalau sama dukun gua mah percaya. Iya. Minum di jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Weh, ada orang putih. Apa? Tanya siapa tanya. Hei, aing saha, aing. Aing saha, aing. Oh, sepak. Main lo. Puyeng, puyeng. Hei, sini gua mic lu pegang. Apa? Ini palang pintu lalagaan. Iya terus. Emang apa gak dikeprukin? Woi, parah lu nggak boleh begitu, Bang. Nggak boleh. Gua main palang pintu kayak maling ayam gua. Dal, obat gua manjur kan, air dari gua manjur kan tadi. Kira setan. Cember banget. Lu. Kalah gua. Waduh. Ini masih ada aku. Oh. Jadi lu mau bertahan? Nah, yang begini. Maaf-maafan bukan cuma lebaran, tiap hari juga bisa asal penuh kan. Iya, Bang. Gua nggak mau nyari yang namanya perbedaan, yang penting kita jalin persaudaraan. Oh, jadi jalin saudara. Iya, terima kasih. Haji. Masih Wira. Ngaji. Wira, ada Wira. Oh, Bang, sekarang begini Bang, tunggu ketan jadinya uli juga kudu ditambahin. Nih bertahun-tahun anak Betawi kudu ngaji. Nih surat yang abang kita, ayo bacain. Gua minta. Iya. Al-Baqarah, Bang. Oh, guru saya dari Baduy, Bang. Dari Baduy itu. Ini Ustaz apa orang langus sih? Langus ini mah. Itu goceng. Udah makan. Hah? Ya nangis dan lu Emak sehat, emak. Ya. Ya, Perasaan kok PA ada lagi yang lebih PA. Weh kemarin mah dia di Lenong Sapu Jaya mah jadi anak gua nih anak. Malu. Bang Anyar terang di mana yuk? Jangan PA. Enggak dia pente. Ceritanya nah alip-alipan. Lah enak suara lu. Belum. Lemes ya. Bang Rudi. Iya, pada lepek amat. Mik-mik sono no. Ya. Allahumma salli wa sallim wajid wa wa'adim wa anim wa tafaddal. Allahumma salli wa sallim wajid wa adim wa anim wa tafaddal wa barik bi jalalik wa kamalika ala jayni ibadika wa asrafi ubadi. أشهد العرب والعجم وإمام طيبة والحرام. والترجمان بلسان الكدام وانتبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وسفينا وقرة أعيننا ومولانا محمد. Aduh, orang ngaji tawain lagi. Sallallahu alaihi wasallam. Jidu syarafa ya Rabbi wa karama wa ta'ima wa rifah wa rifata wa mahabata wa birra wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an jabil faril aliyya wal qadril jalil sadatina itajina wa maulanina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Anil Hasan wa an baqiyati sahabati wa qurabati rasulillahi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Saya sedih. nongkot. Enggak, bego. Jadi begini. Bisa begini. Emang begini, ibarat persyaratan udah dipenuhi, berkatan udah dipenuhi. Iya bang. Dan begini ikan patin di dalam keranjang udah pasti di bawahnya berat. Maksudnya? Nyari sekarang kita doain pengantin biar jodohnya panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Udah nerima. Udah terima. Ahlan wa sahlan. Berarti saya udah boleh masuk bang. Boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.